Neke atu i te 80 ōrau o ngā whānau Māori i uiuitia ai e te rōpū rangahau o Te Kupenga, e whakapono ana kei te pai tā rātou haere i roto i ngā kaupapa pāpori, ahurea me te ohaoha. Heoi, hei tā Hone Harawira o te rōpū Mana, nō te tari o Tatauranga Aotearoa a Te Kupenga, nō reira ko te kāwanatanga noiho tēnei e tinihanga ana i a tātou. Anei rā a Heta Gardner. He putanga kai te angitū tā te Māori oranga ki konei ki Aotearoa. Engari hei tā Hone Harawira, engari mō tēnā. Must be e kōrero ana ki wētahi o ngā tāngata e mahi ana i roto i te kāwanatanga i te i Pōneke nei. Koinei tētahi o ngā tini tatauranga kua ara ake i Te Kupenga, he pekanga o Tatauranga Aotearoa. Hei tā rātou, 83 paihēneti o Ngāi Māori e whakapono ana e hākoakoa ana te noho o ō rātou whānau. He putanga ohorere i runga i te mōhio ko Ngāi Māori kei ngā rekereke o te toenga o te motu mō te taha pūtea, hauora, mahi nanakia hoki. Ko Tatauranga Aotearoa tētahi tari kāwanatanga. Hei tā Harawira kai reira kē te kiko o ēnei whakaputanga. Tērā te mahi a te tari a te kāwanatanga kia tautoko i te kāwanatanga. Horekau he kaupapa tua atu i tērā. Ono tau tēnei kaupapa e kōkiritia ana e Te Kupenga, ā, hei tā te kaiwhakahaere a Atawhai Tibble, e hanga tika ana ngā rangahau, ā, ka whai hua hoki mō ngāi Māori. Ake nei pea ko te tino whakautu ki tō pātai, kua whakarongo mātou ki te iwi. Ko tētahi atu o ngā whakaputanga, ko te piki tonu o te tini o te hunga kōrero Māori, he 55 paihēneti, neke atu i te 10 paihēneti te pikinga mai te tau 2001. Te nuinga o te pīkitanga e hāngai ana ki ngā rangatahi kei te āhua mōhio ki te reo Māori. Engari mehemea e whakapono ana koe koinā te huarahi e ora ai te reo Māori, o kai te pai. Ki te kore koe e whakapono ki tērā, ki te aro kē koe ki nā tōhunga matanga reo pērā i nā tauira o te panekiretanga, akene pea kei te tapepe haere te reo, kei te hē te haere o te reo Māori. Ka puta te hōhonutanga o ngā rangahau nei hei te Hongongoi. Heta Gardner, Te Karere.